Guys, Ben Longwe kutukwana a president, kutukwana MCP. I mean, guys, is this real? Is this Zola? Kapana muna mizira. Komano, yo, mawa agende 100% Ben Longwe. Akutukwana, amwene kutukwana kuja, akuti ndi true. My guys, okay, vilaniga audio, magamvila audio. Tikambiane nkani guys. What's happening? Zika chitikila kukasia kongo. This is nonsense. Mukutichitisa manyazi. Antosa lapa inosa ndulidwa. Antosa umbala. Mpera nyono. Mufuna mzidi kuisa bana. Ndufuna ndikuze na Malawi. Dziko ilindilatu. Let us protect Professor Afapito Mtalika. Let us protect Dr. Tupere Mluzi. Let us protect Dr. Kabambe. Let us protect Manamveka. Let us protect all those people who are targeted. And let us protect Charles Ben Longo as well. Tifrapa no point the target. Target ya undine. Kwa ndi kuvomereza ndipo ndizakhala chomwechi mpakana pamapeto anga. Mpaka kwafika kutagwanga ndiri pano kuyankhula chilungamo. These gentlemen are full of shit. Let me tell you, are full of shit. From Dr. Chakwera himself is full of shit. Osa mnyengerera nsula ndichitsiru kwambiri. Ndi munthu opusa kwambiri. Ndichitsiru kwambiri. Muntu mamuna kumalimbana ndi amuna anzako chifukwa chotu kuwaopa kuti asatenga boma ndi uchitsiru kaya. Osa manyengerera guys here. Chakwera safunika kunyengereredwa. Mawa wiki ya mawa iya. Amalawi kandi kumangochi close your streets. Mawa kuyake moto kununke mpira mawa. Adziwa kuti akupalamula mabuttons. Olakwika kununka mpira mawa. Osa zuopa zisiru zimenezi. Agalu osa meda kunkwapa. Nonsense. Mufuna tiyankhule kuti chani pano. Palime tuziko limeneli kuti kapena muthana ndi Atupere Mluzi, muthana ndi Professor, muthana ndi Kabambe, muthana ndi Mwanamveka, inunso amene muli nthumwi kumakhala ngati kuti mukufuna muzithandiza Malawi pansi pa mukumenya underground. For sake. Agalu achabe. Agalo nunca mapanti mungo nyenga zizonse kumango nyenga zizonse kunyenga zizonse osa wopa kuti ichi ndi chinyama chanji chili abachi. Agalo achabe. Nonsense. I'm not going to give you a damn here. I'll be here talking about our country Malawi. Ndipo tiyesesa munjira ina iliyonse kuti dziko lathu lipulumutse. Ena nutizabwera pamanda panu ndikuzakozerapo ndikuzapangapo chimbuzi ndikuzena kuti agalu ajamene amaononga dziko lathu lija ndamenewo. Ndizisiru kwambiri. Mavule amene akumakutumikirani ndikumakupasani molalo ndikumakunamizani akungokunamizani amene inu ndinu zisiru pa cheni chilungamo chake ndinu zisiru. Very stupid human beings. You must know that. Abenonga bandema onjeza ndinakuuzani dzulo kuti ndiwonjeza kumene every day pano usiku sindikugona. Tili limodzi panopo. We are tired of your nonsense. Ziko nkwambiri mnali ndine Ben Longwe ndikubwera sondodi ya number 2. Amalawi tonse tiye paseu mawa. Tiye ni paseu. Ndibolo galo amene akamachoka ku Mwamumva guys, ndiye Ben Longwe akuti basi nayenso wabwera sapanopoyera ndithu wayamba kutokota ndithu kulimbana ndi MCP komanso kulimbananso ndi Achakwera. Ndiye mutha kuona kuti wafika ndi moto. Koma no guys, nthawi zina zake tizikhala basi tiziganiza. Like chamoposha yeye ndi chani.
chifukwa munthu poyambirira penipeni anali munthu ona kuti anali amambitsa mademo, anali ndithu mbali ya anthu ngati womenyera ufulu, then zinapeza kuona kuti out of nowhere, out of the blue, anapeza kuti munthuyu anayamba tsopano kulimbana ndi opposition kukhala mbali ya MCP, ndipo ndithu amachita kunena mo challenge kuona kuti aliyense amene akulimbana ndi boma ndiye kuti amene mutu wake sugwira. Ndeno funso ndikumati mkulu ameneyu chachitika njani ku MCP? Anyway, nkhani yake mwina titha kungopenekera sitikuyika 100% sure kuti chachitika njani, komano mukudziwa kale kuti munthu atachoka ku South Africa anayamba kusekedwa, anayamba ndithu kunenedwa ndi anthu, even so Bond Kalindo pompano panali audio imene anayika amanena kuona kuti anamuseka, amamuseka yeyo, kumuseka kuti akubapemphesa ma 50,000 akuti yeyo mukudziwa kalenso niyo akuti akutchuka ndi chanchani wambaso pena zinamveka zolowamba kuba chanchani zambiri mbiri nkhani zimene zinamveka zokhuza ndi Ben Longwe. Komano panopa chimene chitha kukhala kuti chachitika kwambiri ndi chani kwa mkulu ameneyu? Ine ndiona ngati kuti mkuluyo anapya, like kupya kuja kuti basi kupya kusowa ndalama. Nanga si sometimes nakuzanikale kuti politics is a data game. Politics ndi kachinthu kena kakona kuti ndi ka game kamene anthu amapanga kumapeza mo ndalama, mchere wawo kulipira ma school fees, it's a source of income. Ndi amangopanga zimene zizi kumene iwo sikuti amakhala ndi ma freedom fighters eneni ayi, koma amakhala kuti akuyendera kuti kumene kuli ndalama ndi kuti. That's why poyambirira atamugula anapeza kuona kuti inali busy makuti ndipo watukwana ma activists ambiri kwa including achina Bond Kalindo ena ndena natukwana akuti ndi anthu opanda ntchito ndi mbuli zosaphunzira. Komano pano zikuona kazanizo kuti I think tindalama timene totatha, komanso panopanso amene it's like zachidziwikire kuti alibe kena kalikonse. Ndeno chimene angapange nchani akuti basi tsopano akubweranso kwa anthuso amugwiritsa ntchito, they have used him and dumped him, amugwiritsa ntchito nkumutaya. Ndiye panonso afuna so abwerese tsopano agwiritsa ntchito Amalawi zikazamuyenderaso azatitayaso. Guys kumalawi kuno ndikokoma, kumalawi ndikokoma. Anyway pandife Amalawi tikatero kuti mulandilaso bedroom akalanda drama kenakonso iyo akha number 1 patsogoloso tipange support chachata. Guys, I mean ifende kuti zingogwisidwa ntchito chonchi. Okay, Kapena, what do you think about this guy? Komano this guy I really mwenye wasemo komano anakha kuti mkulu yamupanga topa apo tindalama sikuti anakatulukako yayi sura nakatulukako kumene kubwezali komweko ndi kupanga defend kamano panopa I think drama zatha, which means mawa atata mpaso kenakenso azabweraso pa mawaso ngampaso kutulukwa naso. Ndamene wana maganizo anga chabe amene nanonso mukhoso khani maganizo anu bwino chifukwa sitinganena kuti tonse tuganizo zofanana yayi. Wina aganiza kuti mwina Ben Longwe ndiye kuti aonako zina zosakhala bwino ku MCP kenako after aona zosakhala bwino kenako ayamba kuyankhula komano amwene zosakhala bwino zamba lero amwene. When cameras maganizo anu ndi utani guys? Like, share, subscribe, comment section. Like, share. Malawian cameras. Right.